Xoy onda için çapçaq diy. Men diy drınsan diy vaqtı körük diy. Bu direy çapçaq içine людоед. Bu da onu sompuzlay güzel, nıqtay, örtey, şınalay. Ha, uray çıqarıy betini köterip atay, uray arqasına çitey. Varıy eve diy şorbacıya, это, ну, padşa diy. Men diy людоед ketirdim diy. Köster. Olan diy köster, menim çarem yoq diy, o siz epiniz diy yutaraman diy. Ta не может, çaresi yoq, çaresi var, yoq. Anı kösteriñiz, men inanmayım. Olan diy etmeniz diy, öyle böyle etmeniz diy. O ğayıp eteceksiz diy. Yoq, bizim yerimize çoq. Anı söyleñiz olğan neste insanlara da kelsinler, ırğatlara. Ну, va geliyler. Geliyler hepsi de çapçağın krugomuna oturıyorlar. Bu neste padşa oturuyor skamnın üstüne, qarısı da yanına. Neste, значит, görecekler людоед. Bu aldi qıza diy, sen bilirsin ne diy, men diy, a bu yüksek direk tepesine diy, ne onda otur diy. O diy, olar hepsini aşığa aşıracaq diy, sen qalacañ tek birdene diy. Qız miney. Miney, bu da alıy balaban taş yanına da, bu da miney. Ну, bu da это, şu Çapçaqnı açtılar. Yoq, ну да. Diy aydaçınız, padşa diy aydaçınız çapçağı diy. Açaylar çapçağı. Tek başını çıqarıy, başlay biletmey, hepsini yutay, yutay qalay. Bir şey de qalmay. Yanındadır o herif diy, anca diy meni diy mında ketirdi diy, andadır ya o diy. Köteriy başını, a diy, mına sen tepedeysiñ ne diy. Men aşıñ seni de diy yutarım diy. Vay diy yutacağın bileyim ama diy, istemeyim seni qıynama diy, sen qusağın endi balaban diy. Minme diy tepe. An diy лучше aç diy qusağı, ağzın, men diy doğru sıçrayım, все diy. Ну, bu açay ağzın, bu da nas yibere balaban taşı, uray çengesini qıray, ölüy bu людоед. Bu da diy qıza aydı tüş diy, de o endi diy biz ekimiz yaşayacağız bu padşahlıqta diy. Sen diy olacañ diy, это menim qarım, men de seniñ qocañ diy. De qalıylar bile yaşamay. Sağ oluñız. Oy, çok güzel. Вот это включайте, или что? Çalışa. Так, и садитесь сюда поближе. Садитесь поближе, чтоб. Siz oturuñız, siz. Men burada oturacağım. Hadi ne? Çok güzel dinleyin. Yahşı. Значит, remontlandım var. Men, а, Ya. да. O kadar kestiler. Yuqarısından. Да. Vay. Yani, Ну, adenoma siyamaydı ben. Да. E ben de zorla. Mına, baq beni, saat 8'de yatayım, saat 5'e saba qalqayım 9 keres. Men varım vaqtım yuqlama söyle bana. Men yoqtur vaqtım. Tek yatayım azçı cılnayım endi kerek halqıña. Nasıl masalın tübünden çıqmay saranma dey. Ну, çıqarsın yavaş yavaş. Да. El başla, bakın dekin yavaş yavaş. Uf. Sıcaq işte, canım sıqılıyor. Uf. Öyle evvelki zamanlar eki охотник deyler padşanıñ yurdunıñ yanında. Biri tars ete yüray kögercin. Vaqıtta qış vaqtı eken, tüşey kögercin beyaz qar üstüne, varı yalı kögercin de, ulan dey bu qırmızı han dey, beyaz qar üstüne dey, ne güzeldir dey, qarılğaç güzelniñ güzelligi dey. Padşanıñ qızı da köşküde oturuyor eken, iş dey bu lafı, qarılğaç güzeli. Urğun oluyor lafa, sevdalanıy. Padişanıñ da dünya türlü professorları var eken, dünya türlü ekimler baqaylar, bir de tapmay hastalığını. Ey, bir kün, beri kün, bir daa bir çingene qarısı kire içeri, dal düzün olıp kire. Padişahım, seniñ qızıñ sevda, dey. Ah, köpek oğlunıñ balası, başlay baba sögünmeye, Halq çıq menim toprağımdan da, dey. Baba quvay qızı yurdundan. Yani, öyle bek skritıy olğan soñ. Ey, qalqay qız yavaş-yavaş ağlay-ağlay, neneler de raatsız olurlar ebet. Nene oña yolluq berey onda yemegin, nesini. Da, ey, köy-köyden, köy-köyden soruştırıp kitey, Qarılğaç güzeli. Keley bizim köye de tüşey, bir çetten, bir çetten çıqıp oturuy endi çetine. Bir babuşkağa soray, Babuşka, dey, ya Qarılğaç güzeli menim qardaşım oluy, dey. Aydı, yani, aydı barayıq bize, dey. Alıp kitey onı babuşka ketiriy eve. Künlerden de ertesi künü baryam eken. O Qarılğaç güzeli demey eken, o aydamaq eken birden. Sen otur, dey, baryam künü endi saba çıqaylar, sen otur evde, dey. Men, dey, o gelir, dey, kiseye, dey, papazla Hristorazdenesti etmeye, dey, men onı ketiyerim, dey. Ey, samom dele babuşka kitey, kiseye geliy, bir daa geliy Qarılğaç güzeli, atından doğru kirey kise içine. Papazla Hristorazdenesti eteyler, yımırtaları uruşuylar. Süngüsinden de bir noturya alıp qapay, aylanı endi çıqa eken. Eto, babuşka cizası yapışuy neste. Dizgine. Dizgine degil, ayaqları zenci mi ne deyler, zenci, öyle mi? Zenciye yapışuy, toqtatıy. Ulan deysem, cicanı teqimdi unuttım, dey. Cica, bizde cica deyik, qırımlılar abla deyler, öyle bit. O. Bunı da bileyim. Bilesiz. Da. Cica, abla. Da. Ey, nu, haydi yaşını varım men, dey. Qarılğaç güzeli. Keliy eve, qız da çıqay isterse ketey, padşanıñ qızı buna ebet. Geldimi, geldi, dey. Aşını gelecek, dey. İşte, oturırlar endi, bir daa qız ögüne sobalar bar eken de, sobağa qarşı ayaq üstüne oturıy, platogını çalaslatqan, bir daa geri kirey, selam berey, selam alıylar, qoyay sofra, babuşka, baryam ebet, oturırlar sofrağa. Ulan, dey, naqadar daa qardaşım bilseñ, dey, böyle yılqıcılıq etip bezecesiñ, dey, saña da vaqıt endi, dey, evlenmeye de, dey, tayfa sabısı olma, dey, cıca. Ta arqa yaqtan yumruğını köteri yuray stol üstüne, savutlar dağıtılıp kite er bir şey de. Sen de neste orospulığıñ bitmedi, dey, başlay sögünmeye, çıqay kitey, qarılar üzeri. Qonşu da oturıy eken otstavnoy bağatır. Körüy o Qarılğaç güzelniñ kelgenini, ulan dey, barayın bir Qarılğaç güzeline lafa dey, interesno ebet. O da otstavnoy bağatır, bu da bağatır. O, geliy baqa er bir yeri persnat, ya bu da naşşiy qonşu dey. Ey, dey, andan bileyim, dey, işte keldi, dey, bere şey men oña predlagayt ettim, dey, ökezi çıqtı, urdı yumruğın, dey, er bir şey de atılıp kitti, dey. Aylandı keldi adam eve, tez, dedi, üç dene de oğlu bar eken, tez anı atını egerleñiz, dedi. Egerlediler atını, mindi, ögüne de deydiler öyle kiten izlerine tobuğı pite eken. Tobuğı? Yani, nu, izleri belli ete eken. Yani, yetişti, yetişti, toqtal, Qarılğaç güzel, toqtal, dedi. Toqtattı, toqtaldı. Anı yürümeyim artından dedi. Aylandırdı, ketirdi onı keri babuşkanıñ evine, oturttı stol başına. Ulan, dedi, men de bir kere, dedi, seniñ kibi pek beterdim, dedi. Oturıydım hasıl yolda, dedi. Kökten uçan quşu yibermeydim, dedi. Künlerden bir kün, dedi, yanımdan ketey, dedi, bir dene, añlamadım, dedi, adammı, qarımı, dedi, atından zıq, dedi. Yibere berdim artından, dedi, mızravuğım, dedi. Oq. Ne? Oqu. Mızravuq degeni oq. Yibere berdim artından, dedi. O duydı, dedi, menim nette oqum tutkenini, dedi. Köterdi elini, dedi. Degdi eline oq, dedi. Dur ulan, anı ayda menim ardımdan, dedi. Şını menim senden razbirat etmeye vaqtım yoqtır, dedi. Men quvıp keteyim, dedi. Ajdarnıñ ardından quvıp ketey eken o. Da, varıp bir yedi dağnıñ etegine toqtalıylar. Sen, dey, a burada qal, dey. Körsen, dey.